Ukrain jurnalisti Roman Suşçenkonıñ Donbassta yaqalanğan Rusiye Federatsiyasınıñ serjantı Viktor Ageyevge deñiştirilmesi Rusiye prezidentiniñ keñeşçisi Vladislav Surkovnıñ şahsiy menfaatındadır. Surkov ketişatnı nezaret etecek ola, dep bildire Suşçenkonıñ adliyecisi Mark Feygin. Onıñ fikrine köre, Putinniñ yardımcısı öz şahsiy cezalav meselelerini al etmek içün esirleriniñ almaşuvından faydalanacaq ola. Hatırlatam, Ukrinform mühbirini Rusiye FSB hızmeti bıltır sentâbr ayında tutıp aldı. Onı casuslıqta qabaatlaylar ve ukrain istihbaratınıñ hadimi olaraq tanıylar. Ukraina Mudafaa nazirligi bunı qatiyen red ete, Rusiye arbiyi Viktor Ageyevni ise iyünde Lugansk vilâyetinde yaqaladılar. O, diversion taqımnıñ azası edi.